Минуҭқәак рышьҭахь Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа ахыбраҿы имҩаԥысраны иҟоуп Иаса Қьырса ибзагылара иазку Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла имҩаԥнаго аконцерт. Иаса Қьырса ибзагылара иазкыз аконцерт хацыркын анцәаиҳәаратә шәаҳәарала. Ашәаҳәацәа аконцерттә программахь ииасаанӡа аб Никита еизаз зегьы рҿаԥхьа даԥхьеит аиерей Басариан иааишьҭыз адныҳәалара. Ҳазшаз дыбзиабабаҩын. Ҳазшаз ацәгьа аӡәгьы изиҭахым. Ҳазшаз ибзиабабара убриаҟара идууп ауаҩытәыҩса иахь. Иԥа Анцәа даҳзааишьҭуеит. Ҳазшаз ҳара иахьа иҿаԥхьа иҳақәуп ауал ду, избанзар, амшаԥы ажәа ахаҭа еиҭоугозар иаҳәоит амш аԥы, амш аԥа, Анцәа иԥа, иаара, иира, ишьра, аџьар ианҵара, иахьа изызку иԥсы ҭаланы жәҩангәахь ԥхьара ахалара. Мшаԥныҳәа амчыбжь азы имҩаԥысуаз аконцерт иаҭааит Аԥсны ахадареи адоуҳатә музыка иазҿлымҳау, бзиа избо ҳа ҳҭнықалақь ауааԥсыреи. Апрограмма шьақәыргылан адоуҳатә музыка аԥсуеи аурыси адунеибжьаратәи аклассикцәа раԥҵамҭақәеи жәлар рашәақәеи рыла. Мшаԥныҳәа амчыбжь азы маестро Гергиев инапхгарала Урыстәыла имҩаԥысуаз афестиваль Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла еиԥҟьарак ҟамҵакәа ари афестиваль рҽаладырхәуан. Ара лымкаала мшаԥы, нас абри пасхальный фестиваль ҳәа урысшәала уҳәозар, ҳцалон ҳара аԥхьара ҳарҭон, Гергиев ҳәа адунеи аҿы еицырдыруа дирижиор ду. Убри ибзоурала Москва, егьи атәым, нас иахьӡузеи, Питер ҳцон, аха сынтәатәи ала ус, нас, аԥҟарра ус аиҳабы акапелла ус ирыӡбеит, Аԥсны ҳара ҳажәлар рзыҳәан, лымкаала ҳажәлар рзыҳәан абри аконцерт ҟаҳҵарц. Хәышықәса раахыс қәҿиарала афестиваль аҿы аконцертқәа мҩаԥызгоз аҳәынҭқарратә хортә капелла ашәаҳәацәа сынтәа аҭыԥантәи ахәаԥшцәа рзы аныҳәа лаша иадҳәалоу аконцерт рыздырхиеит. Ас еиԥш иҟоу аконцерт сынтәа раԥхьатәизар, уи аныҳәа лаша аламҭалазы традициак иаҩызахарц шырҭаху атәы ҳарҳәеит акапелла ашәаҳәацәеи ҳареи ҳаиҿцәажәараан. Сара схаҭала исҭахуп уи сышықәсалатәи итрадицианы иаанхар сҭахуп уҩыза аныҳәа лаша. Анцәа изкны иҟоу, адунеи зегьы, нас ирбоит убри аҩыза алаша, ҳаргьы еизаҳбар ҳҭахуп. Абри Аԥсны убыс итрадицианы иаанхар бзиан. Убри азы ҳаргьы ҳгәы иаахәаны ҳлыдгылеит ҳаиҳабы. Исҳәар сҭахуп, абри Урыстәыла уаныҟоу, иашоуп, даара, нас, уара уԥсны ахьӡ ҭугоит, егьиуеит, угәы хыҭ-хыҭуа асценахь уцәырҵуеит, аха абра еиҳагьы даара имариаӡам, уара ууаажәлар раԥхьа, рҿаԥхьа ақәгылара еиҳагьы еицәоуп ҳәа соуп. Иахьа ак ибзианы иаҳзаҟаҵар, Анцәа дҳацхрааны, абри иаҳҭахуп, ҳаԥсны зегьы абри аҩыза иҟоу алаша Иаса Қьырса иҭаира зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп. Агәабзиара, ҽаанбзиала инеиаат Аԥсынтәыла. Аҳәынҭқарратә хортә капелла асахьаркыратә напхгаҩы, адирижиор хада Нора Џьынџьал-ԥҳа ишылҳәаз ала, ари аконцерт ҷыдала лара лзы акрызҵазкуа хҭысуп. Избан акәзар, акапелла ас еиԥш инарҭбааны аибашьра ашьҭахь асолотә концерт ала аԥсуа хәаԥшҩы иаԥхьа иқәымгылацызт. Уи еиҳагьы аҭакԥхықәра ду ҳнаҭоит, лҳәеит ҳаиҿцәажәараан. Даараӡа аҭакԥхықәра ацуп, избанзар ҳара ҳфилармониаҿы насгьы ус илассы-лассы ҳасольный концерт ҟаҳҵалаӡомызт, иҵегьы еиҳарак ҳара ҳауаажәлар, ҳара ҳтәқәа рҿаԥхьа уи еиҳа гәыхыҭхыҭра аҵоуп, аҭакԥхықәрагьы даараӡа иамоуп. Издыруада, аринахыс афестиваль амшаԥныҳәа иазку, аринахыс атрадицианы иҟаларгьы ҟалоит. Убри азыҳәан насгьы афилармониаҿы ақәгылара акыр ҵуан, убри аныҳәа иадҳәаланы Анцәа иҿаԥхьа ҳаргьы нас аконцерт ҟаҳҵарц ҳаӡбеит. Иҳәатәуп аконцерт ргәы хыҭ-хыҭуа ишазыԥшыз ахәаԥшцәа реиԥш ашәаҳәацәагьы. Аибашьра еилгеижьҭеи ҳара ҳхатәы концерт абри афилармониаҿы иҟаҳамҵаӡацызт. Макьана аԥхынра ааирагьы акрагуп, убри аҟынтәи ус нас иаҳаӡбеит, аиҳабы излалӡбаз ала, апрограмма ҟаҵаны, апрограмма иақәнаго адоуҳатә программала еиҿкааны, аԥсшәа ашәақәа, аурысшәақәа, егьырҭ аклассикақәа еилаԥсаны иахьа абас аконцерт ҟаҳҵоит. Ари аконцерт аҿы акапелла ашәаҳәацәа инарыгӡоз арҿиамҭақәа азал аҿы итәаз зегьы рыԥсыԥ лага-ҩагабжьы умаҳауа, рхы-ргәы зышьҭны иазыӡырҩуан. Араҟа ирацәан ԥсра зқәым абиԥарала ауаатәыҩса амузыка ҳарак иазааигәазтәхо, ацәанырра ҵауларақәа рызцәырызго, рдоуҳатә дунеи зырҭбаауа арҿиамҭа ссирқәа. Ажәҩан ахь ухазгало ашәаҳәацәа рыбжьқәа реилаӡҩара ицәырнагоит уҩнуҵҟа џьара хараӡа иҭаҵәаху доуҳатә рахәыцқәа, адгьылтә хәыцрақәа ухазыршҭуа агәахәара ду урҭоит. Урҭ инарыцлоит зны игәыҿкаагоу, ҽазны илахьеиқәҵагоу ԥсра зқәым аԥсуа жәлар рырҿиамҭақәа. Ашәаҳәацәа асценаҿы ҩаӡара ҳаракыла иаадырԥшыз рҟазара иабзоураны иахәаԥшыз акыраамҭа ргәы иҭымҵәо агәахәара ду рнаҭеит. Аконцерт иахәаԥшуаз ауаа рхыԥхьаӡара шырацәамызгьы, рнапеинҟьабжь акыраамҭа ихсыӷьуамызт. Ҳтәылаҿы амузыкатә ҟазара иазҿлымҳау, зегь бзиа иеицырбо ажәҩан ахь уҳаразкуа адоуҳатә музыка мшаԥныҳәа лаша иазкыз аконцерт хыркәшан. Аха уи аҽны ашәаҳәацәа ахәаԥшцәа ирырҭаз адоуҳатә гәалаҟазаара ҳамҭак иаҩызахеит, избанзар, доуҳатә лашарак рыцны ихынҳәуан рыҩныҟа. Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥхьатәи апрезидент, еицырдыруа аԥсуа ҵарауаҩ, алингвист, арҵаҩы-ааӡаҩ, Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, академик Шоҭа Арсҭаа 85 шықәса ихыҵра иазкыз аҭҵаарадырратә конференциа аартуа, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент, академик Зураб Џьапуа иазгәеиҭеит, аҭҵаарадырраҿы зџьабаа рацәоу Шоҭа Арсҭаа дызлыҵыз аҭаацәара ҳаҭыр змаз, иҿырԥшыгаз шҭаацәараз. Ҳиубилиар иаб Ҟасҭеи Арсҭаа ицназгоз жәлар рашәаҳәаҩ, ражәабжьҳәаҩ, аԥхьарцеи аҿырпыни рарҳәаҩы даара имаҷҩын. Аҵарауаҩ Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа иԥсҭазаара жәлар рашәаҳәаҩ, рашәаҳәара, ражәабжьҳәара ишазымкхазгьы, даара иԥсабаратәны иаб иепикатә традициақәа шьҭикааит. Иахьатәи ҳаамҭазы иара ишьашәаланы традициала аԥхьарцеи аҿырпыни азырҳәо даҽаӡә иӡбахә аҳәара уадаҩуп. Ари аҟазара уи иахьеи уахеи илымҳа иҭаҩуа дшыхәыҷӡаз идикылеит. Иаб иепикатә дырра аӷьырак гәынкыланы ҳара ҳҿынӡа иааигеит. Зураб Џьапуа иажәа хыркәшо иҳәеит, аҵарауаа аӡәырҩы реиԥш, иаргьы Шоҭа Арсҭаа иааӡамҭацәа дышруаӡәку, уи насыԥсгьы ишишьо. Сара абра итәоугьы итәамгьы, егьырҭ иҵаҩцәа реиԥш, насыԥс исоуит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы хәышықәса иааиԥмырҟьаӡакәа уи илекциақәа рзыӡырҩра. Усҟан аахыс еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы, еиуеиԥшым ақалақьқәа рҿы акыр лекциақәа срылахәхахьеит, сырзыӡырҩхьеит, аха убарҭ алекциақәа здыскылаша даҽакы макьана схаҿы иҟам. Усҟак имариам аԥсуа бызшәа аграмматика Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа иҿынтә иаб иԥхьарца иаҿыҩуашәа иуаҳауан, игәнукылон. Иара изнагашьа иаҵоу амаӡақәа рахьтә ихадараны избоит ҟазшьак. Уи иҿуҵааз адыррақәа ԥхьаҟа хашҭшьа рымаӡам. Избан акәзар, аҵарауаҩ иус ҭакԥхықәра дула, леишәа џьбарала дазнеиуан. Аҭҵаарадырратә конференциаҟны Шоҭа Арсҭаа илагала аԥсуа-адыга бызшәақәа рыҭҵаараҿы атемала ажәахә ҟалҵеит афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Лилиа Ҳагԥҳа. Уи лажәахә аҟны иара убас инарҭбааны дазааҭгылеит абызшәаҭҵаараҿы зегь реиҳа ихадоу алитературатә бызшәа анормақәа рышьақәыргылараҿы Шоҭа Арсҭаа ибзоуроу шырацәоу. Аҵыхәтәантәи 30-40 шықәса рыҩнуҵаҟала уаҩы даареигәырӷьартә еиҵагылеит аԥсуа, абаза, адыга бызшәақәа ирызҿлымҳахаз аҭҵааҩцәа. Урҭ имҩаԥырго аиҿырԥшратә анализ ицәырнагеит уажәраанӡа аҵарауаа зызхьамԥшыцыз апроблемақәа. Азҵаарақәа маҷымкәа аиҭарыхәаԥшра рҭаххеит. Абарҭқәа зегь хықәкыс иҟаҵаны, ҳаамҭазтәи азеиԥш бызшәадырра аихьӡарақәа ахархәара рыҭаны, Шоҭа Ҟасҭеи-иԥҳа Арсҭааи Лидиа Платон-иԥҳа Чкадуеи 2002 шықәсазы еицҭрыжьит аԥсуа литературатә бызшәа аграмматика. Уаанӡатәи арҵага шәҟәқәа ирҿырԥшны уахәаԥшуазар, араҟа еидыганы, хаз-хазы иҭҵаауп афонетикеи афонологиеи, ажәа ахырҿиаареи аморфологиеи. Раԥхьаӡа акәны Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа Арсҭаа афонемақәа инарҵауланы дрыхцәажәеит афонологиатә система аелементқәа раҳасабала. Аморфемика, ари ажәа злашьақәгылоу, зхатә ҵакы змоу ахәҭақәа ҭызҵаауа абызшәадырра ҟәшоуп. Арҵага шәҟәы ари ахәҭа автор Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа Арсҭаа инаҵшьны дрыхцәажәоит аморфема, аморф, ажәа аформа, ажәа реиԥш иҟоу аилкаара хадақәа. Аҵарауаҩ еиқәиршәаз ахьыӡҟа, ахьыӡцынхәра, аҟазшьарба, арлахәыра ирызку ахқәа ирылагалоуп иҿыцу аартрақәа. Аԥсуа литературатә бызшәа аграмматика иамоу атеориатәи апрактикатәи ҵакқәа азгәаҭаны ианаршьеит Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху Аԥсны аҳәынҭқарратә премиа. Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа Арсҭаа активла ихы рылаирхәуан Аԥсны еиԥш иара анҭыҵ имҩаԥысуаз аҭҵаарадырратә конференциақәа. Иара иҟаиҵо ажәахәқәа еснагь ихадақәоу рахь иԥхьаӡоуп, ианакәызаалак азҿлымҳара ду рыман, ирымоуп иахьагьы. Аԥсуа бызшәа иазкны аҵарауаҩ дызлацәажәо азҵаарақәа шамахамзар зегь рҿы ирԥшуеит иара иагәыцхәу абаза-адыга бызшәақәа рматериал. Урҭ абызшәақәа рыҭҵаара занааҭс измоу рзы Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа иусумҭақәеи иқәгыларақәеи фундаменталтәқәоу иреиуахеит. Ҷыдала иуадаҩӡоу абызшәа ахәҭақәа, афонологиа, аморфологиа, асинтаксис аус рыдулараҿы Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа иҟаиҵо алкаақәа мҩақәҵагахеит аԥсуа-адыга бызшәақәа рыдагьы, егьырҭ Кавказтәи абызшәақәа ҭызҵаауа рзгьы. Аҭҵаарадырраҿы злагала рацәоу аҵарауаҩ Шоҭа Арсҭаа изкыз ажәаԥхақәа маҷымкәан иҳәан аконференциаҿы. Иазгәаҭан уи иуаҩра, ихаҭара, иаԥсуара, иҭҵаарадырра. Шоҭа Арсҭаа арҵаҩы-ааӡаҩ захьӡыз афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Баҭал Ҳагәышь иажәахә аҟны ҷыдала инаҵшьны дазааҭгылеит Шоҭа Арсҭаа идырреи иԥышәеи змеидаз аҿар шмаҷҩым, урҭ рахьтә иџьабаа змырӡызгьы аӡәырҩы шыҟоу. 1948 шықәса инаркны аусура далагоит Аҟәатәи арҵаҩратә институт аԥсуа бызшәа акафедраҿы. Дыҟан рҵаҩыс, арҵаҩы еиҳабыс, аԥсуа бызшәа акафедра еиҳабыс, 10 шықәса инарзынаԥшуа, анаҩс афилологиатә факультет деканс 1866 - 87 шықәсқәа рзын. Убри ашықәс афилологиатә факультет деканс ианаанижьы, диасуеит Аԥснытәи аҵарадыррақәа ракадемиа президентс, диаргоит усура. Иахьатәи аԥсуа бызшәа акафедра дапрофессоруп. Дапрофессоруп 1990 шықәса инаркны. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥсуа ҭҵааратә институт анаукатә усуҩуп. Адыгатә жәларбжьаратә наукақәа ракадемиа далахәуп. Ианашьоуп Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара. Шоҭа Арсҭаа арҵаҩы-ааӡаҩ инапы иҵеиҵеит ашкол арҵага шәҟәқәеи апрограммақәеи инадыркны, иахьа аԥсуа бызшәа астудентцәа рзын иҭыжьу апрограммеи арҵага шәҟәқәа рҟынӡа. Ауаҩы иԥсҭазаара зегьы рзикуеит ахәыҷқәа, астудентцәа рааӡара, аҵарадырҵара. Иахьа иара иҵаҩцәа аус руеит ашколқәа инадыркны, иахьа ишаҳҳәаз еиԥш, аԥсуа ҭҵааратә институт апрезидент инаркны, аинститут аиҳабы инаркны аҵара зимырҵоз. Аиубилиар имшира идныҳәало Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Индира Иорданԥҳа лцәажәараҿы иазгәалҭеит, иахьагьы ааԥсарак инмырԥшуа Шоҭа Арсҭаа дызҿу аҭҵаарадырреи аҵарааӡареи аус шымариам. Имариаӡам хыԥхьаӡа рацәала аҿар, астудентцәа, ҟазшьалеи дырралеи еиԥшым аҵарадырҵара, еиҳарак аԥсуа бызшәа гәыблырала ирыдыркыларц. Аха Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа, шәара шәусура, шәара шәԥышәара иаҳнардыруеит аԥсуа бызшәа ҳажәлар зегьы ирзеиԥшу азҵаара, шәара шәылшарала алҵшәа бзиақәа шаанарԥшуа. Арҵага шәҟәқәа, аорфографиатәи атерминологиатәи жәарқәа, аԥсуа бызшәа аграмматика иазку аусумҭақәа уҳәа, хыԥхьаӡара рацәала иҭыжьу, Шоҭа Арсҭаа авторс дызмоу ашәҟәқәа даара ицхыраагӡаны, ахархәара рыманы иҟоуп иахьа. Аха лымкаала хә-томкны иҟоу аԥсуа бызшәа академиатә грамматика аҭыжьра Шоҭа Арсҭаа имч-илша здиҵо акы акәны иҟоуп. Аԥхьаҟа иара иажәақәа рыла иаҳҳәозар, ари аҟны даангылом.